Ubu hamwe ubutungane bwotanguza amatohoza icishe Miss Erika, uriteguye gutanga umuco? Asha, nditeguye. Ukugabisha ukomoko inkoni, uwo ni wo mutwe w'ijambo umuririmbyi Sat-B yashoboye gukoresha mu kwandika post yiwe. Uyu mwanya novuga ko iriko iravugwa ko vyinshi ku mbuga zigiye zitandukanye, aho yariko arakomora umu entreprise kazi Nelly Nat Burundi, aho iyo post yashoboye kwandika yavuga ati: "Hari hageze aho Burundi Police yisubiza akazi kayo ko gutohoza katswe n'uwitwa Nelly Nat. Uwo mwigeme aratumaza twagiriza kwica no gukiza. Igipolisi kidahagurutse hazobaho kwihanira bikomeye." Amajambo acanishamwo abantu niyo amaze iminsi avuga, icitwazo ngo nuko ari nise wa mama muvyeyi Burundi First Lady, aho bigeze yinjira mu kazi ka ministère. Ndizera ko ntari jewe jenyene mfise aya makenga canke ibi birego. Kubw'ivyo rero, niba binaniranye, twebwe abasaza biwe tuzoca inkoni tukure sawasawa. N'ubundi nta mpamvu yo gusumburwa abavyeyi biwe kwama bamugemurira. Ayo namwe mu majambo rero uwo muririmbyi Sat-B yashoboye kuzindukiza ku rubuga rwiwe rwa Facebook, aho vyavuye ku kiganiro uwo muririmvyikazi Nelly Nat yashoboye gukora ku rubuga rwa Mukubito, yemeza neza yuko ashobora gutanga source zose zishoboka zashoboye kuvamwo urupfu rwa Miss Erica. Twebwe nta vyinshi tufise ko ubuhamya, ahubwo kurikirana kano kavideo gatoyi twashoboye kubafatira kuno muvugizi Nelly Nat ariko arashikiriza ayo majambo. Ubu hamwe ubutungane bwotanguza amatohoza icishe Miss Erika, uriteguye gutanga umuco? Asha, nditeguye nditeguye kubaha amahérema yabo bohera. Je suis prête. Miss Erika yarishwe, ntiyishwe n'ugwiwiwe? Cha, jewe icyo nzi coco, ntiyishwe n'ugwiwiwe, yishwe n'ugwiwiwe bwe. Ahubwo rero barabe muri barya, kuko harigeze no kuba induru bapfa muzungu, barigeze gushwana. Iyo hageze la réalité, faut dire la réalité. Nawe azoze ngaho bibeshuze ndabe. Ndakwereka ama message Kenspi yanyandikiye ngo ntiwari kubivuga, ntihari bwagere. Ndakwereke juste. Ndakwereke. Hein? Ubwo bujyajya bwo mu muziki buhagarike, hagarika ubwo bujyajya mufise.